Miałem tą przyjemność, że byłem niemal na premierze filmu Blair Witch Project. Film jak film był jednym z pierwszych tak zwanych mockumentary i ludzie na niego walili do kin, gdyż myśleli, że to faktycznie taśmy zaginionych studentów. Twórcy doskonale przygotowali swoją ściemkę, dodatkowo wrzucając na kanał Sci-Fi Channel fejkowy program o wiedźmie z Blair. Słowem, odrobili pracę domową i film zarobił swoje. The Blair Witch Project podobał mi się, podobnie jak i Book of Shadows, co nie jest zbytnio popularną opinią, jednak uważam, że twórcy zrobili bardzo dobrze, nie kopiując ponownie pomysłu, a ukazując akcję w bardziej tradycyjny sposób. Filmom towarzyszyły 3 gry i były to bardzo dobre produkcje, nie bazujące na filmie, ale rozszerzające wątek wiedźmy, Rastina Para, legendy Coffin Rock i Kelly Cadwards. Każda z nich była survival horrorem. Jednak świetność wiedźmy z Blair z czasem wyblakła i dopiero w 2016 roku postanowiono wydać kolejną część filmu, jednak wzorowaną na części pierwszej, czyli tak zwany mockumentary. Niestety wyszło mocno średnio i pomimo dalszych planów na rozszerzenie uniwersum, legenda wiedźmy z Blair jakoś się rozeszła. Gdy dowiedziałem się, że wskrzeszenie cyfrowej wiedźmy z Blair powierzono naszemu rodzimemu Bloober Team, przyznam, że byłem więcej niż ciekawy. Bloober pokazał, że umie straszyć i umie tworzyć ciekawe historie. Layers of Fear jest jednym z moich ulubionych symulatorów chodzenia. Observer, choć bardzo podobny, też wyszedł świetnie, jednak moje obawy się zaczęły przy Layers of Fear 2. Widać, że formuła się wyczerpała, łażenie i otwieranie dziesiątek drzwi zaczyna poważnie irytować, a jeśli do tego jest kiepska, chaotyczna historia, zaczyna się ziewanie i gorączkowe spoglądanie na zegarek z pytaniem, ile to jeszcze potrwa. Ale wierzyłem w Bloober Team, wierzyłem, że potrafią coś z tego ciekawego wykrzesać, bo sama historia wiedźmy jest ciekawa i zajmująca, więc materiał źródłowy ma potencjał. I cóż, wyszło połowicznie dobrze. Połowicznie, bo Bloober Team jednak stał się więźniem własnych mechanik otwierania drzwi. Ale po kolei. W 2 lata po wydarzeniach z filmu Blair Witch Project w 1996 roku do lasu Black Hills Forest, niedaleko miasteczka Burkittsville w stanie Maryland, przybywa Ellis, były policjant z przeszłością. Jego celem jest odnalezienie Petera Shannona, który wszedł do lasu i już nie wrócił. Ellis wraz ze swoim wiernym psem Bulletem rusza w mroczne lasy, aby dołączyć do poszukiwań, nie wiedząc, że w lesie żyje coś jeszcze. Okej, początek jest bardzo dobry. Pierwsze sekwencje w lesie robią robotę. Fajnie utrzymano klimat lat 90. Ellis ma komórkę z wężem i charakterystycznymi grafikami, jakie niektórzy z Was znają z Nokii 3310. Uczymy się współpracy z psem, który jest bardzo ważnym elementem rozgrywki, bo pełni rolę kompasu, poszukiwacza ukrytych przedmiotów, jak i ostrzega przed zagrożeniem. Oprócz tego można psa pogłaskać, skarcić czy dać mu smakołyk. To ważny i fajny element historii, abyśmy poczuli więź z sympatycznym psiakiem. Bardzo szybko odnajdujemy kamerę, która również jest istotnym elementem mechaniki, o której za chwilę. Równie szybko trafiamy w mroczniejsze rejony lasu i rozpoczyna się walka o przetrwanie. Nie chcę mówić za dużo, aby nie spoilerować i zostawię Wam odkrywanie całej historii. Czy jest dobra? Cóż, jest okej, ale do czasów świetności Layers of Fear brakuje kilka długości. Naszym zadaniem w zasadzie jest ciągłe parcie naprzód i rozwiązywanie prostych zagadek typu znajdź klucz czy użyj odpowiednio kamery. Znalezione przedmioty bohater automatycznie używa w odpowiednich miejscach, co przyspiesza i tak dość powolne tempo rozgrywki. W każdej chwili, o ile jest zasięg, można też się pobawić telefonem, podzwonić do ludzi z książki czy pyknąć sobie w węża. Old school pełną gębą. Kolejną ważną rzeczą jest kamera. Czasami odnajdujemy taśmy, które pokazują fragment historii. Taśmy możemy przewijać i zatrzymywać w odpowiednim momencie, przez co to, co widzimy na filmie, zmaterializuje nam się w rzeczywistości. I tutaj miałem pierwszy problem. Za pierwszym razem nie jest to żadna niespodzianka. Trochę źle to zorganizowano. Dostajemy suchy tekst, że taśmy pokażą w realnym świecie to, co jest na filmie. Jakby to była całkiem normalna sprawa. Nawet bohater nie jest tym specjalnie zdziwiony. Dlaczego zamiast suchego tekstowego tutoriala nie dostaliśmy scenki, kiedy bohater sam to odkrywa, a my wraz z nim?
Tego nie wiem, ale popsuło to całą niespodziankę i zaskoczenie. Drugą funkcją kamery jest Night Shot, znany z Outlasta. Im głębiej będziemy wchodzić w las Black Hills, tym bardziej nasz bohater będzie doświadczał przeróżnych zwidów i dziwnych omamów. Bloober umie to fajnie pokazać i tym razem też nie zawiódł. Pojawiają się elementy, w których walczymy używając latarki. To proste sekwencje, które w sumie można było sobie darować, ale są i można zginąć, co w symulatorach chodzenia nie jest takie oczywiste. Pojawiają się też niewielkie mapki, po których poruszamy się niewielką drezyną i tutaj miałem mocne déjà vu z zaginięcia Ethana Cartera. Skończenie Blair Witch zajęło mi 4 godziny i jakoś wcale się nie spieszyłem, tylko błądziłem sporo w poszukiwaniu znajdziek. A warto wspomnieć, że gra oferuje kilka możliwych zakończeń. Gdzieś w 3/4 swojej długości zamieniamy ponury las na zniszczoną chatę. I tutaj niestety klimat siada jak lewy na ławce rezerwowych. Bloober wraca do swoich nawyków i pomysłów wałkowanych przez wszystkie ostatnie gry. Otwieranie dziesiątek, jeśli nie setek drzwi, za którymi jest malutki pokoik, niemal bliźniaczo podobny do tego, z którego wyszliśmy, i kolejne drzwi. Miałem wrażenie, że w tym momencie tytuł jest sztucznie wydłużany tylko po to, aby uzyskać jakiś rozsądny czas gry. Podczas łażenia po domu w ciasnych korytarzach, w których dodatkowo postać często się blokuje, moja irytacja sięgnęła zenitu. Niby dodano tam nawet całkiem fajny, przyznam, pomysł z patrzeniem w ścianę, aby czegoś uniknąć. Kto oglądał film, ten wie, ale pomiędzy tymi elementami oddzielają nas kolejne dziesiątki drzwi. Gdy już pokonasz odpowiednią ilość drzwi, przed tobą będą kolejne i kolejne drzwi. Dłuży się to niemiłosiernie i niebezpiecznie wkrada się nuda. Szkoda, że nie okraszono tego jakimiś świeżymi pomysłami. Miałem ciągłe uczucie déjà vu z Layers of Fear. Gra bardzo długo dochodzi do tego, co chce nam powiedzieć. Jest jakaś myśl, ale aby ją poznać, musisz swoje przejść i naotwierać się drzwi co niemiara. To najsłabszy element gry, który niemal psuje całe doświadczenie. Jeśli chodzi o oprawę, jest naprawdę nieźle. Pamiętając, co deweloperzy wycisnęli z Unity przy Layersach, wiedziałem, że źle nie będzie. I faktycznie las wygląda świetnie. Kolejne lokacje może nie tyle zachwycają, co spełniają swoje zadanie, wprowadzając poczucie zagubienia. Wygląda to niezwykle dobrze, no przynajmniej do momentu, aż nie wejdziemy do chałupy. Jeśli lubisz sobie w markecie stanąć na dziale z drzwiami i kontemplować ich proste, ale zachwycające linie lub zadumać się nad krzywiznami klamek, to będziesz w 7. niebie. Gra działa też w miarę stabilnie, osiągając trochę ponad 30 ramek i rzadko spada poniżej. Grałem na Xbox One X. Problemem jest tutaj stuttering podczas obracania kamerą. Jest to dość widoczne i zarazem zastanawiające, z czego to wynika. Wersja na PC-ty także miała spore problemy ze stabilnością, choć podobno rozwiązał je już patch. Odważę się postawić tezę, że czas symulatorów chodzenia się skończył. Wcześniej łażenie w formie pseudogry było nośnikiem ciekawej, zajmującej historii. Dziś oczekujemy czegoś więcej, jakiegoś celu, akcji. Blair Witch część z tych elementów spełnia, ale to wciąż gra o chodzeniu, no i o otwieraniu drzwi. W mojej opinii wyszło to całkiem nieźle, ale zdecydowanie mogło być lepiej. Rozczarowująca jest końcówka, której domyślasz się po pewnym czasie, wszak zbyt dużo możliwości do rozkmin tutaj nie masz. Niemniej widać, że Bloober Team próbuje coś jeszcze wykrzesać z symulatorów chodzenia, ale niestety czas płynie nieubłaganie i tego typu gierki odchodzą do lamusa. Fajnie wrócić do lasów Black Hills, fajnie ponownie zanurzyć się w historię Wiedźmy z Blair. Jeśli lubujesz się w tego typu produkcjach, myślę, że warto spróbować. Lecz jeśli na samą myśl o wałęsaniu się bez celu i otwieraniu drzwi dostajesz epilepsji, lepiej odpuść. Zagraj w klasyczne survivale z serii Blair Witch. Może są stare, ale nadrabiają klimatem i rozwijają historię znaną z filmu.